Tu moto hace un ruido raro y no sabes qué es. Este cliente pensó que su motor estaba fallando y que iba a gastar una fortuna. Desarmamos casi todo hasta llegar al clutch y al final solo era un tornillo flojo. Nada roto, nada grave, solo un pequeño problema le arreglamos y quedó como nueva. Por eso es clave entender lo básico de tu moto. A veces un sonido extraño no es una catástrofe, es solo falta de mantenimiento. Si quieres aprender mecánica desde cero sin pagar universidad, tengo un curso online completo y práctico sin mensualidades y con certificado. Comenta mecánica o entra al link de mi perfil para darte más información. Aprender esto no solo te ahorra dinero, te puede abrir una nueva forma de ganarte la vida.